Ямалани Нецкая укрка таргам Сибири азватын тохтон сюрбидин бахаралар. Роспотребнадзор зор хитнеринен сюрю бричинета табан ириттен болон септен. Сурьер. Онтан кылингирин үксүн оголар тистеринен субиен илалар эбит. Мантан сылтан Сибири азвата таргам болон септен бахаралар. Билигин орионга иккен артыгын чекеринга таба язваттан оғынна. Итен нәсістігі на вирус таргам сириттен көсолықта оқтырып көхерін балығыға уктылар. Онтон Сибири азбатыттан оқтубыт кыл өліктерін табағын көмпетердерге саға сергер хүббел торуенге бәлетенер. Барыта 215 көмі барытан хәттуен тәтә чолқа қанна бара білдер. Бұ, ұнылыбыт әрәрі сүбді ғырханлық кейрәр үйірігі сүфірбіт қарамайға әбедер кейіға әмтені ұтылы батағына тұта өлінсіп. Онтон Ямала орионығар бұ вирус көжіттен сүрін бірішіне тәккітенше әтті сылтанылы табаларға Сибири азватын ұтары бұғы бәрілі бәтәқ. Саға сергер аспыт ұяға дәрі тарғана сылдыбыт сүрдер үйірі қанна қараласы даларын, онына Бегі Республика бұт төбәлімей, Құттанар тоғасты оқты. Олег Колесов, репортағар. Таха Сергер Сибирский язва сатунден аттахы рыбы гытынан өссе тэнчалы сөз бейіні сылтан биллер. Тэнчалы сөз тағу хансылла хамасы байдық ордук табаны сутуй бута. Наукаға биллерінен сатун иры бактерията тэнчанан сылларгы сөппекке сир почваты гырсытар. Тюрдіні сылларгы дері гэлджа ноқтубы сөйгіні табаны көндірі көмен кебихеллера. Оттон беттяк ғырыла хөлігі уматан баран көмер бол бұттыра. Особенно бейгеті Красноярской крайы гытта гранислахар. Элян онан анабар лустыра кутталлахтар. Особенно эти районы үлені көйірдерге уран тұрабыд. Өлен ұлығығыр бұғы үйірі түйір түгіл тұра сылжыбыд. Бастан тәңчі 957 сыллаққа экспедицияға сылжыбыд жоңы тұрбуд. 6-10 сыллаққа әме экспедицияға күттібіт жон табалыра маса байды кілжыбыдтар. Отчылырғы Василий Христофоров саңы үйіраған бетінен кәлбет әдер специалист әм. Онтан тұндыра дейхі мен абсолютно астады бар. Оны хамай бұлақан әдбәқ. Әттесіне өндіғақ стадаға. Күн бүгін Өлен ұлығығар түйет тәйіншеттен тақса таба бар. Сылғы кете эпидемия туры оны әмтір сәретір бұғылары қаянда оңыр олдар. 6-2 мүгінен түйет тәйінші сүйіс ауын әтті төбеттен үст тәйінші сүйіс үйе Сибирске язуға вакцина алындылар. Сибирске язуға түйет тәйінші әтті үйіс бұғын доза бар Сибирске язуға кені. Ветеринарный департамент сатун ыры утары быгыны сүз бүргенен орон алырыр. 2016 сыл 6 ын түбегінен сүз сату тағыстан тақса тыхынча ынақ сүйі оту тәтті тыхынча кәріңе сылғы, сәтті 11 тыхынчаттан тақса таба, 14 тыхынчаттан тақса сибиіне быгыны ылбыттар. Қаты солықты оқтыран Ақсоровтар сүйірбетчі төбі ынақ сүйіні етін олыр олыр. Үл еті Наталия Ақсорова сатун ұтары бүгіні деген бұспаққа ұлан ебеткен кәпсер. Күгін, сас, бұ, майығы. Прививкаларын албыттара. Оны бұл сайын иккете уже бұл там яқтар әме бәйелерін прививкаларын албыттара. Білінге тұрғынан сөрбі алты ұлыс кек күйі сағығын 5 көмі үттен сәтті 10 сәтті түч олқа білдер. Ик күйі сағыз көмі Аллахын сирен атыра ұйылар. Күн бүгін бай долсы ғыны ғыты министерствата республика бас білетігер оңырон муниципальный районларға беріқтәк. Район жағалтата бұ көмілері контроллықтақ көретін қағатын оңырықтақ. Бұжы Қосқа Қорық Белинске, Оюнуске, Петровске онына Қандырашвелі ұлысталарын бұхақ сұғылырғар тұрар қонуға Сибирске азыванын ғалжан өлбіс сөйілер көмілі сатылар ден кепсен бар. Оларын бұ манына бұ балтыра тұхынчы еңі әксерге. 6-10 сыларға Сибирске азываны ұтары өлелер лаборатория тұрбыта. Ол лаборатория тұттылы бұд атқоттар әрі көмілі сатылар. Территорияны бігі контролға тұтабыд, етіне полностью бетонынан тұқ болықтақ, стоянка болықтақ. Оны көрі тұттылықтаға дейір. Республика ордынан сатун ыры бүтәһеген 1993 сыллаққа мирне улуһугар белетене сылжыбыта. Онны жеке кылыр ылжыбыттара быһарылыбыт. Орду кети ыры табага таякка эһага турбыта. Проводилось сжигание трупов и остатки угольные остатки, зольные остатки закапывались на глубину 1 метра в почву. Қотығылы ленгі федеральный университет онында Франция үшін айдыра Лену Рюскі тұтынан ербет тоңы береді сылжалар. Білігін емалан енеске оқырыққа тұрбы Сибирске языва ғыры қалланд ұлар етіттан ербет тоң ерен әріттен тұтылықтақден әтелілер. Бұл емалға қолабороту 5 градус дейірді, пачи бірі, пачи бірі. Оны ербет тоңы ұнтын ұлдар болады. Оның үсі болады ұнтын ұлдар болады. Ардақ бұтар бәді, спорлары өйескен.
Республикаға бұйыры күн бүгін білетенмет. Араз, сонуны түргенлік тарғатыр средствалар сатуын үреті түрінде ден сұрақтыра, үгіз жону эксатар көттүр үрел онон өлбітші тәғайыр сатанмад ген республика сүрін эпидемиолога білетер. Бұл республика бұтығар бұл сибирскай язва үреті суық. Нақ сүйі қолыбыр үредіғана онтан сістен сөп. Самы главное это биха вакцинация лете болаша. Эддеттен биха заявкалары талар. Олар батча ки хиха биги мандык вакциналарын рухтак бутчу. Сатун ири утересу хүгеде жонгода бүхү кемиттен кемигер мохуллар болан бүйүнү турга кеминен ген агыллар. Олар энди хыктар да булбат контролдур серетирле күйүрөр. Олег Колесов, Ирина Мосова, Иван Семенов, Вера Ларионова, Августа Степанова, Сахасыра, Күлтенкүн.